Bueno, acá amigos vemos atrás de nosotros el corazón de I Love Akureyri. En el fondo está la montaña, el mar, espectacular este bello local que está aquí en plena esquina. Acá arriba tenemos la famosa iglesia. No podemos subir porque se puede ver que está trancada la escalera. Remodelación, reparación, no se sabe. Pero me gustó Akureyri. Una ciudad pintoresca, armónica, bien bonita y tranquila. Y a mí me gusta ese punto, la tranquilidad, la naturaleza y la belleza.